Mot-moteron keja song thomatumaphan BJP atum lamwoi kipi. Chingthong constituency arlo kelang memerdiman kasemarpon. Chingthong constituency arlo kelang memerdiman kasemarpon. Nijang Karbianglong Chingthong hawaralong kelang memerdim penang andua joksi Karbianglo autonomous council hin pen sitame humri dampen adim lang damlo. Lason si umru khiti mate fonglangso Falcon Festival pen danglok tirwa long rock garden la pen waterfall ropeway jeep gliding cycling camping pen chenglok kaprek kelang memerdim akimi peklang pon phulo pusi alon aphan pamat pon lo. Lason si ahoy dungalong arlong kelok thengpi kang hu kai ke chimit mea son sido. Bangso arlong thengpi kang hu along forest department along ke claim achoka maratum kacharap the dungdo pusi chinipon. Sita melahaya sai langno prabjin pen ing tonang popusi Karbianglo autonomous council MSC visit kroa hin pen pachinipon. Halapu kaleng maha womate amur felcon aphan kedeng arongaje amur falcon festival of harman mesen pen ke pachun ponjia phan sitami dode sang sisi chisik chedang pon bomlo pusi pachini pon chingthong pen long ki bena kelo birta malong news muni ratum bang je thengpi thengprang ka phalang no lapen arlong ki phur kang hu lahai si omuna ngasi lahai ka stobi phansi nilhin pen laso perbang ke kedeng pon lake asanta thase kaprek step dolang malong kaprek aspor dolang aleng apelo along kaprek adim to dolang non lang hunjar keda matuar pu sistem hadak. Digital media of Karbianglong ningkan isi kicok amahang ke thegarni ki talon pon phaikuni ni phai nerkebarni Digital Media Union of Karbianglong ningkan isi kicok amahang ke thegarni ka talon pon Sonsi ada porphai sirkep malom Digital Media Union of Karbianglong amepu prasantorong hangahin pen Japon si lama ingthurpon laswa phi kalitang tipi hansia phanstame chikimopon puthodanar lo porphai krehini pen mei pangcheng pon si DMUK amepu prasantorong hangahin pen mei chepahim phupon lapen DMUK ya phurkimo kongchun bang rangsina tiswai hin pen than pajirmi pon Lason si aluhi sarpo aman pen Difu Press Club amei pu borsing rong par chetong dunsi Mayor DP dunsi him tame ing tanpon alang lihin pen koson si pherangkia tuma odadur ke do ke thak nang jimala pen koson si sayang deng ke claim ke dam nang jimapu apu thak si tame klardak pen pherangkia tuma phan than pachenipon bangso amelong nihang nijang pen kebang ongdung pherangke claim bangatum chetong dunsi aliralon pen mei pachonpon News Desk Report Malong News Pini Digital Media Union of Karbianglong Dumuka laso kechingsi amehang thegarni lo first foundation day lo isi laso puthak nili Dumuka members tum phan anta kechingsi ahir jumi pilo congratulation pilo atheningan si alang litum kedo kedam mission tensi pachuniklo apenili pini laso puthak media persons tum phan jasimet ke sonsonia lamthi थानिंग तू लाबांगे लसन हेलो जे स्कूल दुन बॉलिंग ले मेट्रिक पास गली बा कॉलेज दुन बॉलिंग ले BA पास ही पुता गली लाबांगे अलंग तुम पढ़ी के पादुक नहीं डिवोशन दो नहीं डेडिकेशन दो नहीं ऑनेस्टी दो नहीं सिंसियरिटी दो नहीं लसन मति के सक्सेस से लसी मीडिया पर्सन बॉलिंग ले सक्सेस जी बॉलम गली लसी मीडिया पर्सन तुम सक्सेस जी पोते लाहे क्वालिटीज बांगे किनांग सॉट लापेन media persons tu pisi claim nei ma claim nang ni malata nili nije jeta ta cholo kadu eta chinilo asi la so teng pen nok Socheng thenta samala towara phan GSP ke thokalong longlea duk ongmuna lakha crate troxy socheng thenta ke parlo BIPL company pen asamala towar ke wanalong penaan ahawar radatum aningarong lo Bonsitame non kaselambo matawaralong GSP ke thokalong longlea duk ong munaksi thekponlong lason pulotang tela so tawar koan marji ding ke donang ji an doi ke depto lapen non ke klembo mahut jongsi authority atum langdunde pulotang te lason thak ke saoya saisi ke bangjiar ni sitame klempon bompo laswalong kisung ke phonang ji ke hawararat atumlo lasi lason asai ke klem kedam
rat atum cekroi dun delapen Karbi Anglong Autonomous Council ASEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang Local MSC Kachirong PP atum pen BIPL a company lapen contractor Bijoy Sharma aphan ingsai vek nang jipusi socheng dhanta aradatum chuning ripon News Text Report Malong News. United Arab Emirates adet Dubai long Karbia kekan ke paklangdun. Karbia rada phan ningarong memia birta. Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture asai kamatum bor isi UAE Abu Dhabi along Karbia kekan ke paklangdun. ABSS Global Council of Art and Culture official partner UNESCO atumpen patir piponsi ingdeng kripli Cultural Olympiad of Performance Art puajai mek Dubai along pamanpon. Laso jai megalong Karbi Anglong Autonomous Council ASEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Art and Culture asai kam IM Surjorong Pharatum kabor I Karbi kanbarim akekan paklangdun si Karbi aradaphan ningrum phama birtawan pila. Keceng siap harman Dubai apirthe Karbi jutang jubat ke paklangdun thegajok ongdung ke thek kereatum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachoro chepajerpon. Laso jai megalong Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture asai kam IM Surjorong Phar Joint Secretary Nirupama Timungpi Deputy Director Rani Terangpi TCRO Dilip Kathar KTM CRI ake hoy bonsam Kathar penceng lokatumta chetongdun. Laso ke kan ke paklangdun lake jasemet difu along kedo Karbi Traditional Music Cultural and Research Institute atumpensi kandun lo. News Text Report Malong News. Potmoteron keja song thomatum aphan BJP atum lamvoi kipi. Kedamtang ninia prang potmoteron keja pen song thom hamphanga song atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kuti pharupli panglim detpu karjupon pado. Pining asengkana farman Karbi Anglong Autonomous Council along kuti pharupli tangka nangle et sita Karbi Anglong Karbia contractor atum bilong le pusi potmoteron atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan akoi pipon. Laso alam the keklang ajok BJP asong atum ta potmoteron atum aphan lam klar pipon. Jasemet BJP alam jai bang laichan ingleng pen japon si BJP atum ke sai claim bom lo kenang sot nai nai atowar selam pon lo thedung lo charli ahem kim pon lo anchot kali thedung kenang sot se ka chelang ahem ta ingpu pon si raraphan rap pon lo. Lason si Karbi jutang aparman diputara langso along ta Karbi Anglong Autonomous Council ASEM Dr. Tuliram Ronghang ason kaching thuramo klempon po. Tangte koson si kuti pharupli atangka ke panglim pu akoi keban lo potmoteron atum. Karbi Farmer Association Thihekpen KFA pulote sai kachutki arad phanle sai klemponon non ason bang aphan ahok healam ke jong tap ke ington ang jilapen potmoteron ke CM along tawang ber potmoteron ke CM Jim ke claim along tawang ber bon tanon ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan si tangka ke panglim pusi akoi pirong titi lasi potmoteron atum lason kaningje ke lake monir aphan ke jong tap athe Karbi Anglong Autonomous Council pen contractor atum aphan ke bil bom lo lapen kipiji ke dolangta kipiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum claim bom lo lapen bil kipita BJP aphan chot kalilo madua contractor aphan ta song lang lesi pi bom lo lasi akoi piji pulote ritarli pamisi ningje nangje lasi potmoteron atum lason Karbi Anglong Autonomous Council ASEM lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan akoi kipitap ke ington nangpo. News Text Report Malong News. Le kaningji puta kali patun ahok ahak alama bangke le ningji pusala sol pachi dunang nakpo jene dhorok KFE pulote alang di duty se bangke official long dam si mane RTI ke mari ta official long dam pen ni phan lason sina thanun ta ho pen mute Karbi Anglong ke long le pinang anak ki dulang lahai khiti koson si upgradation ni ma koson pen si claim pon technician ni ma itum kheti choklem te puni non farmer association pen aphanong sin ilitu mahin den ta arju pulote atum farmer association pen ko pia kheti si claim pon ma
ko piason si rat aphan la hai ki claim pon duma pinima pulote alang litum ta kachi thak nei ke kenang sot pusin matha sida latum phan ko sol si theklong ma ke nang litum rat acha tai long theklong la pen isi potmo phan bang ke isi kipu gang tung bang la lo nili thekdung long nili ta pinangan sim sar lo dam dam pen claim rap pet isi tim son lo ta so long potmo ta bang ba potmo ta bang men tu ni gym long ta bang men tu ni kapre ka meeting long ahut pe hut alang li chua prang ta isi sixidul awareness uta meeting long ni lo ne nang dun la sona tu thek long la sia ko la tum irrigation wang thu po la ta authentic kwan ma kumani ki toy pen kumani pini pen kalira la tum authentic isi 400 crores si ong ma mate la pen abat sinon yearly long pen council la budget pen angtan special la budget anta adhek development akam K1 P to hala so CM sar K1 pe ke claim hala bang ta lang tha polam central sponsor central pe nang ka sponsor state pe nang pi chief minister itu manang kang hon pe nang pi lahai scheme da dula la si lahai bang ke alang li jitu niki a blame ki ban la bang ke mane muni da phan in ke koidun tha pe nong nu ki jok ri ki jo dui Tulasona intention men personal alang ko pini ning kisik sak pen ki jong dun bange jong ni da sime sita isi alam ke nangli tum kadung ko beda chini non iri tum nangli tum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta